Sevgili dostlar hepinize merhaba. Bugün iki bomba haberimiz var. Biri ekonomiden, biri de emekliler için. İki bomba haber. Gerçekten ana muhalefet lideri Sayın Devlet Bahçeli önemli açıklamalarda bulundu. Bu arada gerçekten gerçek ana muhalefet partisi nerelerde? Onu da araştırmak lazım. Evet, gelelim Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasına. Evet, grup toplantısında yapmış olduğu konuşmada Sayın Devlet Bahçeli emeklinin yanında olduğunu gösterdi. Bu gerçekten bir bomba haber arkadaşlar. Peki bu habere inanalım mı ve haberin içeriği nedir? Haberin içeriğinde MHP Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin arkadaşlar devlet memurlarına yapılan seyyanen zammın aynısının işçi, SGK ve Bağkur emeklilerine de yapılması gerektiğini söylemiş. İşçi, SSK ve Bağkur emeklilerinin almış olduğu maaş oranının çok düşük olduğu aynı zamdan da memurlara yapılan aynı zam oranında 8.500 TL ve enflasyon farkıyla birlikte yapılan zam oranının özel sektör çalışanlarına da yapılması gerektiğini söylemiş. Şimdi bu haber gerçekten benim çok komiğime gitti arkadaşlar. Çok güldüm bu habere. Neden güldün diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi Sayın Devlet Bahçeli zaten iktidarda. Sayın Devlet Bahçeli'nin elini tutan mı var? Bir an önce böyle bir düşüncesi varsa, emeklinin gerçekten ezildiğini düşünüyorsa bir an önce bu seyyanen zammı emeklilere yapması gerekmez mi? Evet, bir ikinci komik olay da arkadaşlar ekonomi tarafında. Bu da Mehmet Şimşek'in son dakika haberleri şeklinde piyasalara duyurulan arkadaşlar Merkez Bankası rezervlerinin 10 milyar dolar civarında artmış olduğu ve 108 milyar dolar civarına doğru Merkez Bankası rezervlerinin hızlı bir şekilde yükseldiği yönündeki haber. Bakın arkadaşlar buradaki komedi nerede? 10 milyar dolar rezervimiz arttı diye artık sevinir hale geldik. Yani ekonomideki bozulma artık iyiden iyiye bir çocuk oyuncağı şeklinde kendini göstermeye başladı. Peki burada Mehmet Şimşek'e sormazlar mı? Geçmişteki peki 128 milyar dolar nerede? Bunun da cevabını Mehmet Şimşek'e sormak gerekmez mi? Şu an Hazine ve Maliye'den sorumlu bakanın bunu da araştırması gerekmez mi? 10 milyar dolara sevinir halde olduğumuz bir durumda 128 milyarın nerede olduğu sorusunu da bizler Mehmet Şimşek'e buradan soralım. Bakalım buna bir cevap gelecek mi sevgili dostlarım? Öbür yandan cari açık tarafına baktığımız zaman dolar ve altında son durum ne olacak? Gidişat nereye doğru gösteriyor? Bunu da hemen videomuz içerisinde kısa bir şekilde gündemle ilişkilendirerek son dakika haberleriyle destekleyerek sizlere anlatmaya çalışayım sevgili dostlarım. Evet, 4 saatlik grafikte gene dolar Türk lirası kuruna baktığımız zaman arkadaşlar daha önceki Merkez Bankası faiz kararının açıklamasıyla birlikte 23-20 civarlarından 26 liralar seviyesine doğru sert yukarı yönlü bir yükseliş sizlerle birlikte izledik. Çünkü biliyorsunuz enflasyon faiz arasındaki fark faizin düşük olmasından kaynaklı olarak açıklandığı için ve beklentiler de 20-25 bas puan civarına doğru faizlerin yükseltilmesi yönünde olduğu için Mehmet Şimşek ve Gaye Hanım'ın bu piyasa beklentileri doğrultusunun altında bir faiz artışına gittikleri için dolar kuru da 26 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü harekette bulundu. Bakın şimdi burada aynı şekilde yatayda bir seyir sizlerle birlikte izliyoruz. Bu birinci yatay seyrimiz. Burası da ikinci yatay seyrimiz. Buradaki takip edeceğiniz direnç 26 lira 90 kuruş bölgesinden geçen direnç seviyesi. Aşağıda da 25 TL civarından geçen bölge destek olarak takip edilebilir. Körfez'de bir sermaye arayışı içerisinde olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz o da 17 Temmuz itibariyle Körfez'den para arayışları içerisine girecek. Buradan 50 milyar dolarla 15 milyar dolar arası bir para bulunacağı yönündeki haberler piyasaya sızmış durumda. Yani beklenti 15 milyar ile 50 milyar dolar arasında bir Körfez sermayesinden para geleceği yönünde. Mehmet Şimşek'in Londra'da yapmış olduğu arayışlarla da arkadaşlar orada Londra sermayedarlarını gene Türkiye ekonomisine kazandırmaya çalışan ve bir para arayışında olan Mehmet Şimşek. Fakat oradan henüz bir ses çıkmış değil. Oradaki beklentiler şu an için beklenti aşamasında. Şimdi dolar kuru burada ne olur? Dolar fiyatları yükselir mi, düşer mi? Arkadaşlar bunun sorusu 26.90 seviyesindeki dirençte şu an için kilitlenmiş durumda. 26.90'ı yukarı yönlü dolar kuru aşabilir ise burada bizler sizlerle birlikte tekrardan arkadaşlar yukarı yönlü ilk etapta 28 TL civarına doğru bir hareket daha görebiliriz ve burada tekrardan bir yatay seyrine doğru dolar Türk lirasındaki hareket izlenebilir. Bunun
Asıl ana hedef bölgesi ve durdurulamamasının sebeplerinden biri ise arkadaşlar dolara olan talebin çok fazla olması. Hemen hemen baktığımız zaman Türkiye içerisinde yaşayan her bireyin TL'nin hızla değer kaybetmesinden kaynaklı olaraktan kendini koruma amaçlı ya dolara ya da altın tarafına sarılmasından. Bu da arzı maalesef ki arttırıyor arkadaşlar. Öncelikle dolardaki yükselişin kesilebilmesi için vatandaşlara yüksek faiz verilmesi şart. Bu da nasıl olabilir? Merkez Bankası 20 Temmuz günü PPK kararlarını açıklayacak. Bu kararlar doğrultusunda en azından enflasyonun üzerinde sert bir faiz artışına gitmesi durumunda dolar TL kurunda bizler beklentiler dahilinde aşağı yönlü bir hareket izleyebiliriz. Bunun dışındaki her hareket dolara vatandaşların hala da talebinin yüksek olacağı anlamı taşıyacaktır ve aynı şekilde altın tarafına da vatandaşın talebi yüksek seviyelerde olacaktır. Şimdi ikinci bir etken piyasalardan en fazla gene dolar çeken Merkez Bankası arkadaşlar. Merkez Bankası'nın dolara ihtiyacı var mı? Evet, rezervleri 10 milyar dolar arttıran Merkez Bankası da piyasadan dolar topluyor. Bu da demek ki dolar tarafına hala da talebin özellikle Merkez Bankası tarafından da oldukça güçlü olduğunu bizlere gösteriyor. Bu seviye vatandaş talebi, Merkez Bankası talebi ve şirketler nezdinde gene dolara talep fazla olabilir mi arkadaşlar? Şimdi şirketler nezdinde de baktığımız zaman şirketlerin dolar olan ihtiyaçlarını anlayabilmemiz için bizler cari açık tarafına bakıyoruz. Cari açıktaki önemli seviyeler özellikle yıllıkta 60 milyar dolara varan bir cari açık. Gene 7 milyar dolarlarında da bu dönem içerisinde cari açığın devam etmesi beklentileri şirketlerin de hala dolara talebinin olacağı yönünde yorumlanabilir. Ve bizler artık bu seviyelerin dolar kurunda kademeli bir şekilde Merkez Bankası da piyasaların beklentisi dahilinde politika faizini enflasyon düzeyine çekmediği sürece dolarda kademeli olarak yukarı yönlü hareket beklentimiz devam ediyor. Bunda da gene ilk etapta 28 TL önemli bir seviye. Yukarıda 33 TL ve onun üzerinde de kademeli bir şekilde 36 TL civarlarına doğru dolar kurunda bu yükseliş devam edebilir sevgili dostlarım. Çünkü arz ve talep hala da dolar tarafında oldukça güçlü. Bütün bu sinyalleri bir arada toplayacak olursak bu kadar dolara talebin fazla olduğu bir yerde dolar kurundaki aşağı yönlü hareketler yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla sadece birer alım fırsatı olarak değerlendirilir sevgili dostlarım. Tabii sırf vatandaşlar mı bunu alım fırsatı olarak değerlendirecektir? Hayır, şirketlerin olan ihtiyacı gene alım fırsatı olarak şirketler bunu değerlendirecektir. Merkez Bankası bekliyor. Merkez Bankası bu fırsatı alım olarak değerlendirecektir. Vatandaşlar değerlendirecektir. Yani Türkiye piyasalarınızda aklınıza gelen yatırım amaçlı küçük miktarda parası olandan tutun yüksek miktarlarda parası olanların bile her bir bireyin dolar ve altın tarafında yükselişi enflasyon faiz dengesi korunamadığı müddetçe devam edecektir sevgili dostlarım. Maalesef ki bu böyledir. Köşke 2 yıl önce bizler faiz artışlarında kararlı durabilir, enflasyon üzerinde faiz verebilmiş olsaydık şimdi mücadelemiz daha kolay olacak. Çünkü ABD Fed'e baktığınız zaman rezerv para olan dolar karşısında bile ABD basmış olduğu trilyonlarca dolar parayı geri çekebilmek, enflasyonu aşağıya yönlü çekebilmek, vatandaşını koruyabilmek amaçlı onlar bile faiz artışlarına gitti sevgili dostlarım. Bizler de daha e, böyle ne diyelim ortodoks politikalara daha öncelerden bilimsel politikalara daha öncelerden girmiş olsaydık şimdi bizler de bu kadar zor durumda kalmayacak. Bu vergi artışlarıyla biliyorsunuz sigara zamlarıyla, alkole gelen zamlar, gıdaya gelen zamlarla vatandaşımız da ezilmemiş olacaktı. Fakat iş işten geçti maalesef ki olan oldu. Bu politikalar devam ettiği müddetçe yeni politikalar, yeni üretim bazlı desteklemelere geçilmediği sürece arkadaşlar bizler ilerleyen dönemler içerisinde pazara giderken bile bir pazar çantası TL'yi içine doldururuz ve pazardan alacağımız miktarımızda maalesef ki gene dolabı doldurmayacak seviyede bir gıda ihtiyacımız olur. Mehmet Şimşek bizler için bir şans arkadaşlar. Yani geriye dönük baktığımız zaman Mehmet Şimşek'in Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in tecrübesi, piyasa olan beklentileri ve piyasacıların özellikle Mehmet Şimşek'e olan beklentileri oldukça yüksek. İnşallah daha fare doğurmaz diyoruz. Şu anki acı reçetelerin alınmasında büyük bir ihtimal
Mehmet Şimşek'in payı oldukça büyük. Fakat bizler bu sarmaldan çıkabilmemiz için arkadaşlar gerçekten bu acı reçeteyi e, sizlerle birlikte yani ülkece maalesef ki tadacağız. Unutmamamız gereken ülkemizde büyük bir deprem oldu. Bu deprem maliyetlerin yansımasının sizlerle daha öncelerden de konuşmuştuk. 104 milyar dolara yakın bir maliyeti ülke ekonomisine gene olacak. Bunun yansımaları böyle bir 2-3 ay içerisinde ekonomide belli olmaz arkadaşlar. Bunun yansımaları uzun vadede 6 ay ile 1 yıl zaman zarfı içerisinde Türkiye ekonomisine ağır yaraları olacaktır ve bunu da zaman içerisinde sizlerle birlikte göreceğiz. Yavaş yavaş da zaten vergi artışlarını sizlerle birlikte izliyoruz. KDV oranları, benzin, mazot fiyatlarına yapılan zamlarla bunu hep birlikte yaşayacağız ve göreceğiz sevgili dostlarım. Rabbim yardımcımız olsun. Rabbim özellikle fakir fukaranın yardımcısı olsun. Ev sahiplerine buradan biraz duyuruda bulunmak istiyorum. Ev sahipleri de ellerini vicdanına koysun. Ülkemiz özellikle zor bir durumda. Kiracılarından fahiş kiralar ve zam artışları yönüne lütfen gitmesinler. Asgari ücretin ve emekli maaşının 11.400 ile 7.500 TL aralığında olduğu bir ülkede lütfen sizler de 10 bin lira, 8 bin lira civarlarında kiracılarınızdan sizden talebim yüksek miktarlarda kira artışına gitmemeniz. Biliyorum sizler de zor durumdasınız. Belki birçoğunuzun kendi evi yani buradan gelen kirayla geçinme zorunluluğunuz var. Fakat bir 7.500 bin lira alan kişinin de bu parayı nasıl ödeyebileceği ile ilgili elinizi vicdanınıza koyup düşünmenizde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz komşusu açken kendi tok yatan bizden değil diye denen bir dinin hepimiz mensuplarıyız. Evet, dolar tarafında anlatmak istediklerim bundan ibaret arkadaşlar. Borsa tarafında gene değerlendirmeler yapmak isteyecek olan arkadaşlarımız borsada 6500 seviyesine dikkat etsinler. 6500 seviyesi önemli bir seviye. Yükselişlerin 6500 seviyesine kadar devam edeceğini düşünüyorum. Ve borsada önümüzdeki günlerde veya aylar içerisinde diyelim yükselişlerin 6500 üzerinde kalıcı bir hal alması durumunda ise arkadaşlar borsa İstanbul'da 11.000 12.000 rallisi de başlayabilir. Bir hisse tavsiyelerimiz vardı. Bu hisse borsa nezdinde ucuz kalmış 2 hisse tavsiyesi vermiştim. Geçmiş videolarımı izlerseniz çünkü burada aynı hisseyi tekrar tekrar belirtmek manipülasyona girebilir. O yüzden geçmiş videolarımda vermiş olduğum hisse tavsiyelerinden de sizler faydalanabilirsiniz. Altın tarafına baktığımız zaman bizler için gram altında özellikle arkadaşlar rekorların kırıldığı ve rekorlarla birlikte bir yatay sürece doğru girdiğimizi görüyoruz. Altında yukarıda bakın aynı dolar Türk lirası gibi bir oluşum mevcut. Burada bir filama oluşumu da mevcut. Buradaki filamanın hedefi de 1800 TL civarlarını gram altında bizlere gösteriyor. Şimdi 1580 bakın arkadaşlar şu 1580 önemli bir destek bölgesi. 4 saatlikte 1580 dikkatli bir şekilde takip edilmeli. Bu 1580 altında bir kapanış sarkma olmadığı sürece hareket 1580-1640 TL aralarında şu an için devam ediyor gözükmekte. Şimdi 1580 civarı neden gram altın yatırımcısı için önemli? Gram altında da aynı dolar TL kurunda böyle takip ettiğimiz gibi bakın burada bir yatay süreç ve buradan yukarı yönlü bir hareket. Buradaki harekette gene bizler için bir filama formasyonu ve aynı filama formasyonu şu an için yukarıda da oluşmuş durumda. Ve bu filamanın hedefi de 1800 TL civarlarına doğru gram altındaki hareketin devamını getirebilir. 1580 neden önemli? 1580 altındaki kapanışlar gram altında birazcık daha aşağı yönlü satışları da beraberinde getirir. Fakat 1580 aşağı yönlü kırılmadığı sürece hareket hala da yukarı yönlü takip edilebilir sevgili dostlarım. Sizler de buraları takip edebilirsiniz. Ons altın tarafına bakalım. Hemen ons altın FED faiz kararlarını bekliyor. FED faiz kararlarından gelecek hareketler gene ons altında bizler için önemli takip seviyelerini beraberinde getirecektir. Burada son yapmış olduğumuz analizde bir formasyonun olduğunu belirtmiştik ve 1640 bakın şu formasyonumuz şu şekilde çizdiğiniz zaman 1640 dolar özür dilerim 1940 dolar hedefli bir ons altın yukarı yönlü hareket edebilir şeklinde yorumumuz vardı ve dediğimiz gibi noktasal olarak şu an 1940 dolar seviyesine doğru buradaki formasyon çalışmış durumda. Şimdi FED muhtemelen arkadaşlar beklentiler doğrultusunda 0,25 bas puan aralığında bir faiz artışına gidebilir. Beklenti zaten o yönde.
Bu 0,25 bas puanlık faiz artışı altın tarafında fiyatlanmış olabilir mi? Benim düşünceme göre bu 0,25 bas puan civarındaki fiyatlanma altın tarafında olmuş olabilir. Buradaki nedenim, bakın şu yukarı yönlü bir hareketi şurada sizlerle birlikte izledik. Bu yükselen trendin geçtiği alan bizler için ve şu 1920 dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılıp tekrardan burada bir toparlanma süreci içerisinde hani şu 1880 dolarlar civarına doğru gelen düşüş hareketiyle birlikte tekrardan yukarı yönlü hareket yaptı ve burada bir topo formasyonu oluşturdu arkadaşlar. Ve ne dedik? Bunun hedefi 1940 dolar seviyesine doğru altının ons tarafında da yukarı yönlü hareketi devam ettirecektir. Bu bizler için neden önemli? Şimdi bu tekrardan yükseliş trendinin üstüne bizler atabileceğiz mi? O yüzden bu hareket bizim için önemli olacak ve bu hareketin geçtiği bölgede bakın tam şurada takip etmemiz gereken tekrardan yükseliş trendi içerisine girebilmemiz için tam şu seviyenin içine girmemiz lazım. Bu da 1956 dolar seviyesinden geçen bir hareket. Eğer ki 1950 dolar seviyesinin üstüne gidemez, çıkamaz isek bu yükselen trendin altında kalmış olacağız ve o da hala da ons altın için bizlere tehlikenin geçmediğinin bir sinyali olacak. Fakat 1950 dolar seviyesinin içine girer isek buradan tekrardan yükseliş trendi içerisinde bir altın ons sizlerle birlikte izleriz. Görünen o ki FED faiz artışı satın alınmışa benziyor arkadaşlar. Çünkü bu aşağı yönlü hareket bize onu gösteriyor. Altında artık bu çok sert aşağı yönlü hareket beklentileri olmayacak gibi gözüküyor. Ama burada bir ters filama bayrak formasyonumuz var. O yüzden gene dikkatli olmakta fayda var. Bu filama aşağı yönlü kırılırsa burada bizler sizlerle birlikte tekrardan 1700 dolar seviyesine kadar ons altında bir aşağı yönlü hareket izleyebiliriz. Ama şimdilik baktığımız kadarıyla filamada ters bayrağın aşağı yönlü kırılma durumu söz konusu değil. Öyle bir sinyal alırsak da gene bir video yapar sizlerle birlikte paylaşırız. Evet, altın ve doları MHP Başkanı'nı Sayın Mehmet Şimşek'i sizlerle birlikte burada yorumladık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Mutlaka videonun altına yorum yapmayı ve beğeni yapmayı da unutmazsanız hepinize minnettar olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.